Ой, значит, сегодня едем во Владикавказ праздновать День матери. 26 ноября, осень уже заканчивается, но снега тут еще не лежит, ну и не выпадало. Ну, круто, посмотрим Владикавказ, любимый, много раз бываем там, часто бываем, ну и окрестности. Ладно, let's go! Now I exist, so I can pay bills and have crippling depression. They said congrats on being born. Now get a job, you lazy capitalist whore. They say they care if you live or die, but they just need your labor, it's all a lie. I live to work, my dreams get shot, and if I kill myself, it's an employment. So it's a 9 to 5 till death, or it's a minimum wage gig where you won't get fed and you start to hate the whole human race for not fixing this world before it's too late. They say they care if you live or die, but they just need your labor, it's all a lie. I live to work, my dreams get shot, and if I kill myself, it's an employment. You missed your kid's birthday, it was only last week. The office stay late, now you're falling asleep at the wheel. They say they care if you live or die, but they just need your labor, it's all a lie. I live to work, my dreams get shot. Ой, значит, приехали во Владикавказ и решили остановиться в таком приятном, красивом месте. Первый раз тут. Это еще одна набережная. Находится она уже ближе вот к окраине. И что, круто сделано, современно. Надо идти к речке, посмотреть на прекрасный Терек. Идем. You can't walk the streets at night. You're way too short to get on this. Ну и значит, вот тут к речке, вот там она вообще основная идет, а это она тут растекается. И посередине островок с деревьями появляется. Но вообще, Терек, конечно, прикольный. Цвет у него интересный, как будто он грязный, но понятно, что нет. Это такие породы, такой песок, глина. И получается вот такой болотистый какой-то серый цвет. Прикольно, пойдем чуть-чуть дальше по этой набережной. Прикольное место. I need to show you, guess I gotta show you. And if you don't believe me now, flip the whole world upside down. Конечно, удивительно то, что вот конец осени, уже через пару дней зима начинается, а тут все еще как будто лето, даже можно подумать. Очень красиво. Хорошие летние вайбы. Идем. Watch me swim across this lake, fly through the sky in my Superman cape. Watch me walk across this wire, tiptoe through the coals of a blazing fire. Watch me fly this kite in the rain. I'll jump rope with my ball and chain. Come by and knock on my house of cards. If it falls, I'll rebuild it from the start. I won't listen to you, do what I wanted to, and I will walk this road ahead, 100 miles on my hands. And do I need to show you? Guess I gotta show you. Значит, мы приехали в центр Владикавказа, и тут находится Владикавказская филармония. Вот это кирпичное здание. Но сейчас подойду, сниму. Красиво. Вот такая школа, нереально красиво. Не стыдно в такой, наверное, учиться. И вообще тут ощущение какого-нибудь, не знаю, европейского города. Здания такие ухоженные, красивые. Сделана улочка, все благоустроено, вообще очень мило. Прям, не знаю, какой-нибудь Таллин. Мы идем, смотрим, любуемся. Но сначала тут погуляем, потом поедем уже в сам центр на улицу Мира, или как-то так она называется. Так, и значит, вот это немецкая лютеранская кирха, как написано на знаке, а на картах почему-то пишется филармония. Ну, непонятно, но видно, все-таки это церковь. Очень красивая, прям европейский стиль, такой готический, что ли. Прям завораживающий. Европа, можно сказать даже.
Ну ладно, идем в центр. Перед тем, как поехать, просто вот кажется, ухоженные, красивые дома, наверное, были построены, не знаю, там давно, европейский стиль, вроде сделано все. На самом деле это обычные панельки. Просто красиво покрашены, обложены кирпичом. Почему так нельзя сделать во всех городах? Это выходит очень стильно и красиво. Sometimes I feel like all I ever do is find different ways to word the same old song. Ever since I came along from the day the song called How My Name Is dropped, started thinking my name was fall. Cause anytime things went wrong, I was the one who they would blame it on. The media made me the equivalent of a modern day Genghis Khan. Tried to argue it was only entertainment, dog. Gangster? Nah, courageous balls. Had to change my style. They said I'm way too soft, and I sound like AZ and Nas. Out came the claws, and the thing's been out since then. But up until the instant that I went against it. Значит, покушали в Бургер Кинг, и это центральная улица Мира. Это что? Такое атмосферное, прекрасное место. Еще играет такая новогодняя музыка, жалко снега не лежит, но даже без нее чувствуешь Новый год. Ну и гора в конце улицы, это Ван Лав. Мега красиво. Feel like I've already said this a kabillion 80 times. How many times can I say the same thing, different ways that rhyme? What I really want to say is, if there's anyone else that can relate to my story, bet you feel the same way I felt when I was in the same place you were when I was afraid. Ой, значит, вышли с самой главной площади, площади Свободы. Тут много исторических зданий, все так же красиво благоустроено. Вот там речка Терек. Сейчас идем любоваться. Тут находится красивая армянская церковь. Такая стильненькая, красивенькая. И дальше, по-моему, по памяти какая-то мини-крепость была. Но есть она или нет, сейчас узнаем. Посмотрели на время и поняли то, что смотреть там крепость и вообще что-то нет времени. Поэтому побежим уже обратно к машине, купим осетинские пироги. И поедем дальше, посмотрим, что успеем, а что нет. Очень красивая долина, конечно, вот этого Терека. Флаг Осетии развивается, нереально красиво. Ну и столовая гора, прекрасно. Значит, спустились до парка Коста Хетагурова, как-то так называется. И вот идем с набережной Терека. Красивенько тут, миленько. Сделано тоже. And it just breaks my heart to look at all the pain I caused. But what am I gonna do when the rage is gone and the lights go out in that trailer park? And the window is closed. Значит, мы всегда видели наполненное озеро, а сейчас приехали вот перед зимой, его, оказывается, спускают в парке. Ну и выглядит как-то все грустненько. Песок, кстати, тоже из реки, серый-серый. Вот Судницкая мечеть, красивенькая. The supplies and the tools to hopefully use that'll make you strong enough to lift yourself up when you feel like I felt. Cause I can't explain to y'all how dang exhausted my legs felt just having to balance my dang self. When on eggshells I was made to walk. But thank you, Mark, cause that gave me the strength to cause shady mania. So when they empty that stadium, at least I made it out of that house and found a place in this world when the day was done. So this is for every kid who all they ever did was dreamt of one day just getting accepted. I represent him or her, anyone similar. You are the reason that I made this song. And everything is scared to say, don't be afraid to say no more. From this day forward, just let the mayhoes talk. Take it with a grain of salt and eat their fucking faces off. The legend of the angry blonde lives on through you when I'm gone. And to think I was afraid to make a single sound. Afraid I would never find a way out. Afraid I'd never be found. I don't wanna go another round. An angry man's power will shut you up. Tripwires build this house with tiptoe love. Run out of excuses for every word. So here I am and I will not run. Get over
Значит, приехали в Армхи на Ляжгинский водопад Ингушетия. И, ну, пойдем посмотрим, что да как. Уже были тут один раз давным-давно, но ничего не помним. Надо освежить воспоминания. Идем. Значит, Ляжгинский водопад, такой прикольненький, но не супер большой. А вот там маман ползет куда-то наверх к нему. Не знаю, что там. Водичка, конечно, чистейшая. Вообще красивое ущелье, еще вот немножко снежка лежит, но, к сожалению, вот немножко. Не потрогать его даже нормально. Прикольное место. Ой, уже идем с водопада, практически к машине подошли. Блин, жалко, что снега мало, очень жалко. Я думал, будет побольше, все-таки ущелье. Но он, видимо, расстроился, что жарко. Вообще всю неделю было 2 градуса, 5. И тут резко сегодня 20. Ну как не поехать, и сюда еще и солнце светило. Вот, видимо, снег и растаял. Ну хоть немножко осталось, что-то напоминает. Ладно, идем. Хоть по времени не успеваем, но мы решили все-таки подняться на башни Эрзи. Конечно, величественной, но по ним долго ходить тупо не сможем, потому что закат уже чуть ли не через полчаса. Все величественные башни, не знаю, метров 30. И пейзаж, конечно, тоже великолепный. Вот там снег идет, вот там где-то тоже снег шел. Ну и снежные горы вообще. Красота неимоверная. Идем, спешим. Я в моменте и пролетел который день, я не заметил. На своих двух и мне навстречу только ветер. Мне светит солнце, хоть и говорили все тут, что мне ничего не светит. И мы раскрасим. Ой, а самая высокая башня вот в этом комплексе Erzya, это вот эта махина, 30 метров. Ну, я прочитал вроде на Википедии. Не знаю, точно или нет, может тут таблички есть, не помню, но лень их искать, времени нет. Короче, красивые башенки, высоченные, прям атмосферное место. Ну, классно. Ой, башни красивые, но надо бежать, потому что закат еще раз уже скоро. А ехать по ночной горной дороге не самое лучшее развлечение. Прикольно то, что там снег идет, а тут жара, не знаю, градусов 10-15, хоть и вечер. То есть интересно получается. Ладно, пока башенки Эрзи, еще вернемся когда-нибудь. Поехали. Просто бегу зачем-то, не знаю зачем, просто бегу зачем-то. Я так давно уже не находил момента, чтобы сделать вдох, выдох, перезагрузить ленту. Я уже и забыл, когда смотрел на звезды, и делал все, что хотел, ведь так хотел быть взрослым. Когда еще я вернусь домой в тех старых гроздях, ты скажешь мне никогда, но никогда не поздно.
Значит, офигеть. Такой резкий перепад температур. Было 20 градусов сегодня и сейчас. Не знаю, по ощущениям градуса 2. Хотя, ну, уехали наоборот подальше в степи. И вот такой туман поднялся, прям Silent Hill какой-то. И летит как будто не просто морось из капель дождя, а как будто из снега, что ли. Ну ладно, надо ехать домой. Вообще поездка была очень классная. День мамы хорошо провели. И ну что, скоро зима, будет снег, и ехать никуда нельзя будет. Ну ладно, let's go. Have you ever loved someone so much you giving on for? Not the expression, no, literally giving on for. When they know they're your heart and you know you are their armor, and you will destroy anyone who would try to harm her. But what happens when karma turns right around to bite you, and everything you stand for turns on you to spite you? What happens when you become the main source of a pain? Daddy, look what I made. Dad's gotta go catch a plane. Daddy, where's mommy? I can't find mommy. Where is she? I don't know. Go play. Haley, baby, your daddy's busy. Daddy's writing the song ain't gonna write itself. I give you one underdog and you gotta swing by yourself. Then turn right around in that song and tell her you love her, and put hands on her mother who's a spitting image of her. That's Slim Shady, yeah baby, Slim Shady's crazy. Shady made me, but tonight Shady's rockabye baby. And when I'm gone, just carry on, don't mourn, rejoice. Every time you hear the sound of my voice, just know that I'm looking down on you, smiling and nodding and feel it, dang. So baby, don't feel no pain, just smile back. And when I'm gone, just carry on, don't mourn, rejoice. Every time you hear the sound of my voice, just know that I'm looking down on you, smiling and nodding and feel it, dang. So baby, don't feel no pain, just smile back. I keep having this dream, I'm pushing Haley on the swing. She keeps screaming, she don't want me to sing. You're making mommy cry, why is mommy crying? Baby, daddy ain't leaving no more, daddy, you're lying. You always say that, you always say this is the last time, but you ain't leaving no more, daddy, you're mine. She's piling boxes in front of the door, trying to block it. Daddy, please, daddy, don't leave, daddy, no, stop it. Goes in the pocket, pulls out a tiny necklace locket. It's got a picture, this'll keep you safe, daddy, take it with you. I look up, it's just me standing in the mirror. These fucking walls must be talking, cause man, I can hear them. They're saying you got one more chance to do right, and it's tonight. Now go out there and show them that you love them, for it's too late. And just as I go to walk out of my bedroom door, it turns to a stage, they're gone, and the spotlight is on, and I'm singing. And when I'm gone, just carry on, don't mourn, rejoice. Every time you hear the sound of my voice, just know that I'm looking down on you, smiling and nodding and feel it, dang. So baby, don't feel no pain, just smile back. And when I'm gone, just carry on, don't mourn, rejoice. Every time you hear the sound of my voice, just know that I'm looking down on you, smiling and nodding and feel it, dang. So baby, don't feel no pain, just smile back. 60,000 people all jumping out this seat. The curtain closes, they're throwing roses at my feet. I take a bow and thank you all for coming out. They're screaming so loud, I take one last look at the crowd. I glance down, I don't believe what I'm seeing. Daddy, it's me, help mommy, your wrists are bleeding. But baby, we're in Sweden, how did you get to Sweden? I followed you, daddy, you told me that you weren't leaving. You lied to me, dad, and now you made mommy sad. And I bought you this coin, it says #1 dad. That's all I wanted, I just wanna give you this coin. I get the point, fine, me and mommy are going. But baby, wait, it's too late, dad, you made your choice. Now go out there and show them that you love them more than us. That's what they want you, Marshall, they keep screaming your name. It's no wonder you can't go to sleep. Just take another pill, yeah, I bet you will. You rap about it, yeah, word, keep it real. I hear applause, all this time I couldn't see. How could it be that the curtain is closing on me? I turn around, find a gun on the ground, cock it, put it to my